Assalamu alaikum. Aijja 14 tarík Julai 2025, cómbaror hóborot ónora beggúnore istekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surki ókkol. Bormár mazé militari sorkare gura fuain ókkolore militarit golaibálla becá-becí saf dede zana giyé. Cámprir mazé militari sorkare plane héndilla drone loi hámla gorónor karone becá-becí hóti óiye dé zana giyé. Militari sorkaror andarot asé dé Aikkafor mazé manúic zon hána faní loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore subscribe goríyore hóbor bare share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Fura Bormár mazé militari sorkare ana sin gorónor fore PDF héndilla hátiyar dóijje dé dhái ókkole militari sorkar loi lagatot larái gorí zonor karone militari sorkarottún militari ókkol becá-becí mara háiyore héndilla militarittú dáiyore PDF ot goille goi ar notún gorí manúic zon militarit nogóle dé hétolla militari sorkare Bormár mazé asé dé gura fuain ókkolore militarit golibálla becá-becí saf dede yián loi Bormár decóitta ókkole wepen gorédde zana giyé. Cámprini Nongsu townor mazé militari sorkare jet plane héndilla drone dhoóñr dhoóñr hátiyar loi hámla gorónor karone becá-becí manúic zon moriyore aró dozon dozon manúic gail óiye dé zana giyé. Arkanor razdán Aikkafor mazé militari sorkaror andarot asé dé elaka ókkolot dheli aní dheli háde manúic ókkol haz-hormo gorí nofaríyore hána faní loi becá-becí hoctho fadde héndilla aró fottí din lage dé ocúd fotro nofonor karone manúic zon becá-becí hoctho fadde yián zana giyé. Arkanor Cópru townot 32 nomboror militari therang loi Mog bagi loi zobordos larái soledde héçe Mog bagiye maijjé dé dhoóñr átiyar uggúa foriyore militari sorkarottún becá-becí hóti óiyore tarár gáñthi ekkán furi giyói dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibálla cenelore subscribe goríyore hóbor bare share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.